How you doing, friends? This is Perez. Ahí vemos a Alex Perez, quien está explicando lo que está pasando en Chicago ahora mismo. He's saying what's happening in Chicago right now. We're waiting for a big nor'easter. Estamos esperando una tormenta gigante de nieve que viene para la parte este de los Estados Unidos. Ahí vemos todas las cosas que pueden pasar si la gente no es cuidadosa. Son 2 días de nieve. Estamos hablando desde esta noche, el lunes y el martes también. Así que tienen que prepararse, comprar todo lo que tengan que comprar. Vayan a Walmart, vayan a todos los sitios y busquen agua, comida, todo lo que necesiten para que no tengan que moverse, porque así es que va a estar. Así que tengan mucho cuidado, be very careful on the road, and make sure you have everything you need so you don't have to go out during the ride. Look at this. That's the opening of the road. Take it away, Johnny. Take it away. Llévatelo, Johnny. Take it away. That's... This semi truck overturning on the freeway, the driver walking away.